Assalamualaikum, selamat pagi guys semua. Salam mancing mania. Hari ini kita berada di Sindang Tamu. Bertemu lagi sama Kang Nana, sama Abah Usep. Kang, gimana sekarang? Ikan buntur. Wah, bener. Bener komunitas Ciawi. Semoga hari ini dapat ikan banyak. Umpan yang disiapin Kang, apa aja? Cacing lah. Cukup cacing aja? One ounce dollarnya cacing. Oh, siap. Oke, saya menyorang. Wah, Wih, wow. Ikan apa itu Kang? film. Wow, mantap. Oh. Panjang piring yang pangkuna kena ngaralak punggungan teh jadi jadi ya Wow. Ikan jahel. kan jaher lah. Lumayan. Apa wae bentuknya Ih, panjang teuing juga tinggalin bentuknya bentuknya teh tinggalin bisa tuh. Bisa angkat teh dong untur. Lauknya tuh di tengah. Set, bro. Strike, Abah Ucep. Nah, ini nah. Bagian buket ujang udah syarat besok, sorangan udah syarat. Wah, ngomong. Syarat. Ngomong, we. Itu mah gagal. Musikan kamu. Ujang disorot. Sip. Wah. Wih, Wow. Ikan apa itu Kang? film. Wow, mantap. Oh. Panjang piring yang pangkuna kena ngaralak punggungan teh jadi jadi ya Wow.
Ikan jahel. Ikan jaher lah. Lumayan. Babe eta mah kenyet-kenyet di sekolah dia wae. Oh. Yuk. Uh, Strike. Guntur mania. Menang ya. Mantap, mantap. Ujang. Kalau bunget ujang anu katinggalinnya ya. Oh, saya langsung. Saya ketinggalan ya. Saya ketinggalan. Wah, lembut. Lumayan lah. Seger yang bisa seger. Ya, di sini robot tinggi aja, Pan. Ya. Udah jauh-jauh. Capek. Katonggoh nggak anggaran dalam mabenter. Marokaya harudangna make jaket. Tuh, Pan nyangkut, Pan. Nah, dalam. Wah. Bentar mania. Lumayan. Yang paratnya aja. Hah? Jain. Wow, mantap. Jair. Mereka kan deket awi kan tuh. Deket awi. Tah, belum tah cabe tah. Lah. Strike bah. Wow. Cukup besar. Tukang ngawadan. Teger kayaknya. Juara. Bentuknya gede.
geus eureun heula paehan heula. Oke guys, terima kasih telah mengikuti kita. Akhirnya sampai di sini, dicukupkan sampai di sini. Terima kasih banyak. Jangan lupa like, share, and subscribe channel Buntir Community Ciawi. Kang, ada yang paling berkesan hari ini? Ikan lem. Dapat ikan nilam? Wah, mantap lah. Sampai ketemu di lain waktu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah sudah ada mah mantep gitu wah coba geraknya penggemarna lamun buat ai hiji mah dua mah penggemar teleng menang hiji menang dua penggemar ya